Pak. Siapa ya? Ini aku, Pak. Denny, anak Bapak. Denny. Denny yang mana ya, Nak? Denny, Pak. Yang dulu suka diboncengin Bapak ke sekolah naik motor Supra tua itu. Supra tua? Iya. Motor warna biru ya? Iya, Pak. Yang knalpotnya udah berisik banget. Tapi Bapak bilang, masih jos nih, Den. Tapi Bapak beneran punya anak ya? Iya, Pak. Bapak punya anak. Aku, Denny. Maaf ya, Nak. Otak Bapak udah kayak kaset rusak. Muter tapi suaranya nggak jelas. Gak apa-apa, Pak. Yang penting Bapak masih ingat rasa sayang ke aku. Bapak sih kayaknya masih ingat. Cuma pala doang yang suka ngelantur. Aku kangen banget, Pak. Jangan nangis, Den. Bapak boleh lupa nama, tapi rasa sayang ke anak gak bakal hilang, Den. Kalau lo ngerasa terharu abis lihat cerita ini, bantu like, tulis komen, dan subscribe channel ini ye, biar kisah kayak begini terus bisa hidup.